Mon comte se lève, se dresse, s'étire et va poser ses yeux sur un grand royaume dont le corps, la végétation est exubérante. Le ventre, les habitants ont de la nourriture en abondance. Son fleuve, plus grand que le canal de Suez, grouille de poissons. Il y pleut régulièrement et le ciel est beau. Air pur, le royaume d'Abobo vit dans une quiétude et harmonie originelle. Sa Majesté, Yovo Tokoni, Tomelamelamo Odafoné est le roi du royaume d'Abobo. Il est vieux, très vieux. Il coule sous le poids de l'âge. Et un matin, ciel beau, air pur, Sa Majesté le roi Yovo Tokoni Tomelamelamo Odafoné convoque toute sa population et lui parle en ces termes. Mes chers enfants, depuis que je suis sur ce trône, vous avez toujours témoigné pour moi un grand respect, une profonde fidélité et un immense amour. J'éprouve également pour vous les mêmes sentiments. Je suis attaché à vous. Mais à présent, je me sens de plus en plus proche de mes ancêtres. Mais avant d'aller les rejoindre, je voudrais vous rappeler les préceptes de nos aïeux qui ont été le fondement du bonheur de notre royaume. Vous le savez tous, nul n'a le droit de couper ni de nuire aux arbres. Seuls les arbres morts pourront servir à vos divers besoins. Nul n'a le droit de polluer les eaux. Seuls les gros poissons doivent être consommés. Nul ne doit mettre le feu à la brousse. Nul ne doit laisser son entourage malpropre. Tous ces commandements, mes chers enfants, vous les avez respectés. Depuis, vous demeurez dans l'abondance de nourriture et le bonheur total, au point que des habitants d'autres coins du monde se bousculent pour venir vivre chez nous. Mes chers enfants, nous n'avons pas de pétrole, ni de gaz ou autres ressources sous nos sols. Alors nos sols ne sont pas bombardés et nos terres restent en paix. Vivez dans cette paix durable et restez en harmonie entre vous. Restez en harmonie avec la nature. Aimez-vous les uns les autres et que la paix soit éternellement avec vous. Le lendemain matin, le royaume d'Abobo se réveille dans la tristesse. Sa Majesté, le roi Yovo Tokoni Tomelamelamo Odafoné rend l'âme. Le prince Nyagbe, descendant de Sa Majesté le roi Yovo Tokoni Tomelamelamo Odafoné, est intronisé roi selon la coutume. Sous le règne du nouveau roi, le prince Nyagbe, petitement, le peuple a commencé par négliger les préceptes des aïeux. Et pour son propre plaisir, à lui, le nouveau roi, le prince Nyagbe, il initie régulièrement des parties de chasse dotées de prix où des animaux petits comme vieux se faisaient massacrer. Et pour s'enrichir plus vite, il fait appel aux chalutiers à la taille d'Eva Given pour des parties de pêche sans limite. Lentement, la brousse se vide de ces animaux. Les eaux deviennent sales et dépourvues de vie. Abobo le beau devient Abobo le vilain royaume. Plus de ressources pour sa survie. Des morts s'enchaînent en désordre. Le désastre dure plusieurs lunes. Et un matin, ciel marron, air impur, le gong retentit. Une vieille dame qui crie de tout son dernier souffle. Peuple d'Abobo, Sa Majesté défunt roi Yovo Tokoni Tomelamelamo Odafoné avant sa mort nous a rappelé les préceptes de nos aïeux qui ont été le fondement du bonheur de ce royaume. Ce jusqu'à l'accession au trône royal et sacré de ce fils de rien, de ce fils indigne qui a vendu le royaume et toutes ses richesses. Tous ensemble, marchons sur le palais. Marchons sur le palais, sortons tous, agissons-nous, unissons-nous. Fin de règne, mort au roi, fils indigne. Miso dare, miso dare, miso miajo, miso dare, miso dare, miso miajo. Mort au roi, fils indigne. Voyant la horde et la grogne massive venir, le prince Nyagbe se sauve à l'aide de son jet privé vers le nord. Et le conte nous apprend que progressivement, la paix est revenue dans le royaume d'Abobo, mais il ne s'en est pas remis comme au temps de Sa Majesté le roi Yovo Tokoni Tomelamelamo Odafoné. Comme quoi, il est très facile de détruire, mais il est très difficile de construire.